Right. Yesterday we finished 2 theorems. Is it right? Now we have to solve problems regarding those two. Right. See here. Choose the correct option and give justification. From a point Q. So from a point Q means here is the point Q. Okay. From a point Q, the length of the tangent to a circle is 24 centimeter. Length of the tangent to a circle is 24 centimeter. Means, so this is 24 centimeter. Okay. And the distance of Q from the center is, the length of the tangent to a circle is 24 centimeter, and the distance from Q, distance of Q from the center is 25 centimeter. So this is 25 centimeter, right? The radius of the circle is, we have to find the radius of the circle. So take this point as point of contact P. So we have to find this OP. Okay. So radius, that is the OP. So here we have Pythagoras theorem, OQ square is equal to OP square plus PQ square, right? So OQ square is 25 square is equal to OP square is what? 24 square. So 25 square is square, keep as it is, plus 24 square is 576. Bring this 576 to left side, that becomes minus 576. 625 minus 576 becomes 49. So that is equal to OP square. Therefore, remove the square on both sides, means OP is equal to square root of 49 is 7 centimeter. So radius of the given circle is 7 centimeter. Everyone got this? So option A is the right answer. Yes, everyone got it? Hello, listening? Yes, sir. Right. We'll move to next concept. Before that, take the screenshot. Yes, sir. Okay. We'll move to next. If TP and TQ are the two tangents to a circle with center O, so this is TP and TQ are the two tangents from the same external point T to the circle with center O, so that angle POQ is 110. So this angle is 110. Then angle PTQ is equal to, see, what is the angle at P? Anyone say, what is the angle at P? Anyone? Vishwa? Seema? Are you there? Aarti? Sir, adire. What is the angle at P? Angle measurement ಏನಿದೆ? Angle P and angle Q. As we proved in the first theorem that tangent and radius are always perpendicular to each other.
Here this is the tangent and this is the radius. This is the tangent and this is the radius. Means what is the angle at P? ಈಗಾದ್ರೂ ಹೇಳ್ರಿ, what is the angle at P? Very good. So 90 degree ಇರುತ್ತೆ. Always angle at the point of contact is 90 degree. At the point of contact, angle is 90 degree between tangent and radius. You have to remember. So here POQT is what? POQT is what? So this is a quadrilateral in which two angles are 90 degree. 90 degree means 90 plus 90 is 180. So remaining 180 distributes between these two angles. So already this angle is 110, means this angle should be equal to 70 degree, because sum of these two angles should be equal to 180 degree, because quadrilateral, sum of the angles of a quadrilateral is equal to what? 360 degree. So in 360 degree, sum of these two angles is 180. So remaining angle is 180. So in 180, if you subtract this 110, so remaining is 70 degree. That's why we did like this here. So angle TPO is equal to angle TQO. TPO means this angle, angle TQO means this angle. Both are equal to 90 degree, because angle formed by the tangent and radius. Because in the first theorem we proved that tangent and radius are perpendicular to each other. That's why this angle is 90 degree. So angle TOQ is equal to 110 degree. That is given. Therefore, angle POQ plus angle PTQ, angle POQ plus PTQ, sum of these two angles is equal to 180 degree, because sum of the angles of a quadrilateral is 360. Already these two angles were equal to 90 90. So 90 90 ಅಂದ್ರೆ 180 ಆಗುತ್ತಾ. 360 ಒಳಗಡೆ 180 ಕಳೆದ್ರೆ ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಆಂಗಲ್ 180 ಉಳಿತದ. ಆ ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಆಂಗಲ್ ಇವೆರಡು ಆಂಗಲ್ಗೂ ಸಂಬಂಧಪಟ್ಟಿರುತ್ತೆ. ಅದಕ್ಕೆ angle POQ plus angle PTQ is equal to 180 degree. In that, angle POQ is 110, that is given, plus angle PTQ is equal to 180 degree. So angle PTQ is equal to 180 minus 110. So subtract these two, what you will get? 70 degrees. Angle PTQ is 70 degree. So ಈ ತರ ಕೇಳಿದಾಗ ನೀವು ಡೈರೆಕ್ಟ್ ಆಗಿ ಆನ್ಸರ್ ಮಾಡಬಹುದು. ಇವೆರಡು ಆಂಗಲ್ ಸಮ್ ಏನ್ ಇರ್ಬೇಕು ನಮ್ಗೆ? ಸಪ್ಲಿಮೆಂಟರಿ ಆಂಗಲ್ ಮೀನ್ಸ್ 180 ಡಿಗ್ರಿ ಇರಬೇಕು. ಇದು 110 ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ ಅಂದ್ರೆ ಇದು 70 ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾನೆ. ಹಾಗಾದ್ರೆ ಇದು 100 ಇದ್ರೆ ಇದು ಎಷ್ಟಿರುತ್ತೆ ಆಂಗಲ್ ಟಿ? ಇಫ್ ಇಟ್ ಈಸ್ ಆಂಗಲ್ ಎಟ್ ದಿ ಸೆಂಟರ್ ಈಸ್ 100 degree, then angle subtended at the tangent is how much? 80 degrees, sir. Very good. So like that, shortcutly you can find the angles, right? So this is option B is the right answer for this problem. Okay, take the screenshot. We'll move to next concept. Right. See, if a tangents PA and PB, tangents PA and PB means P is the external point and this is A and this one is B. Okay, right? If tangents PA and PB form up from a point P to a circle with center O and are inclined to each other at an angle of 80 degree. So here it is 80 degree. Then what is the angle at AOB? Sorry, then angle POA is equal to POA is equal to means they asked to find this angle. Asked to find this angle. What is this angle? That is, so total angle at the center is 100, half of that is 50. So here is your answer. Got the point?
If you not say yes or no, how can I realize that you understood the concept? Sir, ಇನ್ನೊಂದ್ಸರಿ ಹೇಳ್ರಿ sir. So they were given angle inclined to each other. So angle between two tangents is given. What are the tangents? PA and PB are the two tangents. Angle between them is given, that is 80 degree. And they asked to find angle POA. So asked this angle. But we know that sum of these two angles is equal to 180 degree. This angle is 80 means this whole angle is what? 100 degree. But as we studied in the previous theorem, second theorem, that angles inclined at the center are equal, angles subtended at the tangent also equal. So these are angles are equal means this is the bisector of the center angle as well as inclined angle at the tangent. ಅಂದ್ರೆ ನಮ್ಗೆ ಏನ್ ಹೇಳ್ತದ ಥಿಯರಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಸೆಂಟ್ರಲ್ಲಿ ಫಾರ್ಮ್ ಆಗಿರೋ ಎರಡು ಆಂಗಲ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇರ್ತಾವ, ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ಸ್ ಅಲ್ಲಿ ಫಾರ್ಮ್ ಆಗಿರೋ ಇವೆರಡು ಆಂಗಲ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇರ್ತದ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಸೆಕೆಂಡ್ ಥಿಯರಮ್ ಅಲ್ಲಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಿದೀವಿ. ಸೊ ಇದು ಟೋಟಲ್ ಆಂಗಲ್ 80 ಐತಿ ಅಂದ್ರ ಸಮ್ ಆಫ್ ದೀಸ್ ಟು ಆಂಗಲ್ಸ್ 180 ಇತ್ತು. ಸೊ ಇದು 80 ಅಂದ್ರೆ ಈ ರಿಮೈನಿಂಗ್ ಈ ಆಂಗಲ್ ಎಷ್ಟು ಇರುತ್ತೆ? 100 ಇರುತ್ತೆ. 100 ಆಫ್ ಎಷ್ಟು? 50. ಸೊ ಈ ಆಂಗಲ್ 50 ಇರುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳ್ತೀವಿ. ಸಿ ಹಿಯರ್ ಆಂಗಲ್ POA, ಆಂಗಲ್ POA ಪ್ಲಸ್ ಆಂಗಲ್ POA ಪ್ಲಸ್ ಆಂಗಲ್ OPA ಈ ಆಂಗಲ್ ಅನ್ನು ಹೇಳ್ತಾನ ಅವನು. ಈ ಆಂಗಲ್ ಯಾಕೆ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಅಂತಂದ್ರೆ ಇದರಲ್ಲಿ 90 ಇತ್ತಂದ್ರೆ ಈ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಅಲ್ಲಿ ಎಷ್ಟು ಇರಬೇಕು? 180 ಡಿಗ್ರಿ ಇರಬೇಕು. ಒಂದು ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಅಂದ್ರೆ ಸಮ್ ಆಫ್ ದಿ ಆಲ್ ದಿ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಆಫ್ ಅ ಟ್ರಯಾಂಗಲ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು 180 degree. That's why if it is already 90 degree means these two angles should equal to 90 degree. ಸೊ ಅದಕ್ಕೆ ಇವೆರಡು ಆಂಗಲ್ ತಗೊಂಡಿದ್ದಾನೆ ಅವನು. ಇಲ್ಲಿ ಇನ್ನೊಂದು ಡಿಫರೆಂಟ್ ಆಗಿ ಮಾಡಿದ್ದಾನೆ. ಆಂಗಲ್ POA ಪ್ಲಸ್ ಆಂಗಲ್ OPA is equal to 90 degree. Therefore angle POA is equal to 90 degree minus half of BPA. That is given 80 degree. So this angle is given, that is what? 80 degree. Okay, half of 80 degree. So ಇದು ಒಂದು ಸಿಂಗಲ್ ತಗೊಂಡ್ರಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ half of 80 degree ಮಾಡ್ತೀವಿ. That is 90 minus 40, that is 50. Otherwise you can find angle AOB plus angle APB is equal to 180 degree. But angle APB is given, that is 80. So angle AOB is equal to 180 minus 80, that is 100. Therefore angle AOP is equal to half of angle AOB. ಗೊತ್ತಾಯ್ತಾ ಇವಾಗ? Yes sir. ಎಲ್ರಿಗೂ ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? Okay, take the screenshot. I will move to next concept. Right. Prove that the tangent drawn at the ends of a diameter of a circle are parallel. Now already concept ಓದಿದೀವಿ. Angles drawn at the ends of the tangents are parallel ಅಂತ ಹೇಳಿ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್ ಅಲ್ಲಿ. ಹೇಗೆ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಅನ್ನೋದನ್ನ ನಾವು ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು. ರೈಟ್. A circle with center O, PQ is the diameter. Okay. Here is K, L, N, P, Q. Right. KL and MN are the tangents at the end of the diameter. KL and MN are the tangents at end points of diameter. What we have to prove? KL to MN. Proof. We know that KL is perpendicular to OP. KL is perpendicular to OP or not? KL is perpendicular to OP or not?
Say. Yes, sir. KL ಗೆ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಹೌದೋ ಅಲ್ಲೋ? ಯಾಕೆ? Yes, sir. ಯಾಕೆ? Why they are perpendicular? By the first theorem, radius and tangents are perpendicular to each other. ಹೌದೋ ಅಲ್ಲೋ? ಫಸ್ಟ್ ಥಿಯರಮ್ ಏನ್ ಹೇಳುತ್ತೆ? ರೇಡಿಯಸ್ ಅಂಡ್ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ಆರ್ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಟು ಈಚ್ ಅದರ್ ಅಲ್ಲ? Yes, sir. So this is OP is the radius, KL is the tangent, so they are perpendicular. Here also MN is perpendicular to OQ. Here also radius and tangents are perpendicular to each other. Okay, we know that KL is perpendicular to OP and MN is perpendicular to OQ. Give reason. Radius and tangents are perpendicular to each other by theorem. Next, thus both the angles KPO and MQO, both angles are equal to 90 degree because they are perpendicular to each other, means these angles are equal to 90 degree. So if you add both the angles, their sum is equal to 180 degree. So 90 plus 90 is 180. So 180 is which type of angle? So interior angles on the same side are equal to 180 degree. Interior angles sum is equal to 180 degree, means angle should be parallel, and sides should be parallel. ಯಾಕಂತಂದ್ರೆ ನಾವು ಯೂಕ್ಲಿಡ್ಸ್ ಫಿಫ್ತ್ ಪಾಸ್ಟುಲೇಟ್ ಅಲ್ಲಿ ಸ್ಟಡಿ ಮಾಡ್ತೀವಿ. Angles on the same side of a transversal are equal to 180 degree, then the lines are parallel. Therefore it is given that the sum of the angles on the same side of a transversal is 180 degree, then the lines are parallel. Thus KL is parallel to MN. Illon sentence miss agide, barkodri. The sum of the angles on the same side. The sum of angles on the miss agirodu. Angles on the same side of a transversal. Angles on the same side of a transversal is 180 degree, then the lines are parallel. Thus KL is parallel to MN. Everyone understood? Yes, sir. So Euclid fifth postulate ಏನ್ ಹೇಳುತ್ತಂತಂದ್ರೆ, ಕರಸ್ಪಾಂಡಿಂಗ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇದ್ವಪ್ಪ ಅಂದ್ರೂ ಲೈನ್ಸ್ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಇರ್ತಾವ. ಟ್ರಾನ್ಸ್ವರ್ಸಲ್ ಇರ್ತಕ್ಕಂತಹ ಕರಸ್ಪಾಂಡಿಂಗ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇದ್ವಪ್ಪ ಅಂದ್ರೂ ಲೈನ್ಸ್ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಇರ್ತಾವ. ಆಂಗಲ್ಸ್ ಆನ್ ದಿ ಸೇಮ್ ಇಂಟೀರಿಯರ್ ಆಂಗಲ್ಸ್, ಮತ್ತೆ ಎಕ್ಸ್ಟೀರಿಯರ್ ಅಲ್ಲ, ಇಂಟೀರಿಯರ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಆನ್ ದಿ ಸೇಮ್ ಸೈಡ್ ಆಫ್ ಅ ಟ್ರಾನ್ಸ್ವರ್ಸಲ್ ಈಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು 180 ಡಿಗ್ರಿ ಇತ್ತಪ್ಪ ಅಂದ್ರೂ ಕೂಡ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ? ಲೈನ್ಸ್ ಪ್ಯಾರಲಲ್ ಇರ್ತವೆ. ಅಲ್ಟರ್ನೇಟ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇದ್ವಪ್ಪ ಅಂದ್ರೂ ಕೂಡ ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ? ಲೈನ್ಸ್ ಪ್ಯಾರಲಲ್. ಆಲ್ಟರ್ನೇಟ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಅನ್ನು ಹೇಳ್ಬೋದು ನೀವು, ಇದನ್ನೇ ಹೇಳೋದ್ರ ಬದಲಾಗಿ. ಹಿಯರ್ ಇವ್ರು ಈ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಯೂಸ್ ಮಾಡಿದಾರಲ್ಲ ಕಾನ್ಸೆಪ್ಟ್, ನೀವೇನ್ ಮಾಡ್ಬೋದು? ಈ ಆಂಗಲ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ದಿಸ್ ಆಂಗಲ್ ಈಕ್ವಲ್ ಟು ದಿಸ್ ಆಂಗಲ್, ಅಂಡ್ ದೇ ಆರ್ ಅಲ್ಟರ್ನೇಟಿವ್ ಆಂಗಲ್ಸ್ ಬಿಕಾಸ್ ಸಿ ಜೆಡ್ ಶೇಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಕಾಣ್ತಾ ಇದೇನಾ? ಇದು ಜೆಡ್ ಶೇಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಅಥವಾ ಉಲ್ಟಾ ಜೆಡ್ ಶೇಪ್ ಅಲ್ಲಿ ಆಂಗಲ್ ಫಾರ್ಮ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥವು ಈಕ್ವಲ್ ಇದ್ವಪ್ಪ ಅಂದ್ರೆ ಲೈನ್ ಶುಡ್ ಬಿ parallel. So KL is parallel to MN. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತಾ? Okay, take this screenshot. We'll move to next concept. Prove that the perpendicular at the point of contact to a tangent to a circle passes through the center. ಅಂದ್ರೆ ನಾವು ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ಗೆ ಎಳೆದಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಏನಿದೆಯಲ್ಲ ಅದು ಸೆಂಟರ್ ನ ಪಾಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗ್ತದ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು.
ನಾವು ಏನ್ ಮಾಡಿದ್ವಿ, ರೇಡಿಯಸ್ ಅಂಡ್ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ಸ್ ಆರ್ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಟು ಈಚ್ ಅದರ್ ಅಂತ ಹೇಳಿದೀವಿ. ರೇಡಿಯಸ್ ಅಂಡ್ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ಆರ್ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಟು ಈಚ್ ಅದರ್. ಅದು ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಇದೆ ಬಿಡುಪ್ಪ ರೇಡಿಯಸ್, ಅದು ಸೆಂಟರ್ ಥ್ರೂ ಪಾಸ್ ಆಗಿ ಹೋಗುತ್ತೆ ಅಂತ ಹೇಳಿ ನಾವು ಇವಾಗ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕು ಅದನ್ನ, ರೈಟ್? ಸೊ ಸರ್ಕಲ್ ವಿತ್ ಸೆಂಟರ್ O is the center. Okay, a tangent PQ. So tangent PQ. Okay, tangent PQ passes through the point X. So this is X, right? What we have to prove? OX is passes through the center O ಅಂತ ಹೇಳ್ಬೇಕು. ಓಕೆ, OX passes through center ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಬೇಕು. ಕನ್ಸ್ಟ್ರಕ್ಷನ್, ಡ್ರಾ YX ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಟು PQ. YX ನ ನಾವೇನ್ ಮಾಡ್ತಾ ಇದೀವಿ, PQ ಗೆ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಅಂತ ಹೇಳ್ಕೊಂತ ಇದೀವಿ. ಅಂದ್ರೆ ಅರ್ಥ ಏನು? YX and PQ are perpendicular to each other. Okay, YX perpendicular to PQ, not passing through O ಇಂದ ಪಾಸ್ ಆಗಿ ಹೋಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಳ್ಳೋಣ ನಾವು. ಆದ್ರೆ YX ಏನಿದೆಯಲ್ಲ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಇದೆ PQ ಗೆ, ಬಟ್ ಇಟ್ ಇಸ್ ನಾಟ್ ಪಾಸಸ್ ಥ್ರೂ ಸೆಂಟರ್ O ಅಂತ ನಾವು ತಗೊಂಡಿದೀವಿ ಇಲ್ಲಿ ಫಿಗರ್ ಅಲ್ಲಿ. ಬಟ್ ನಾವು ಅನ್ಕೊಂಡಿರೋದು ರಾಂಗ್ ಅಂತ ಪ್ರೂವ್ ಆದ್ರೆ ಥಿಯರಂ ಪ್ರೂವ್ ಆದಾಗೆ, ರೈಟ್? ಪ್ರೂಫ್, ವಿ ನೋ that OX is perpendicular to PQ and YX is also perpendicular to PQ because given and by construction. ಇದು ಕೊಟ್ಟಿದ್ದಾರೆ ಏನಂತ ಹೇಳ್ತಾನೆ ಅವನು, ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ at the point of contact to the tangent passes through center of the circle ಅಂತ ಹೇಳಿದಾನೆ. ಅಂದ್ರೆ ಇದು ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಇದಾವ, ನಾವು ಸೆಂಟರ್ ಇಂದ ಪಾಸ್ ಆಗುತ್ತ ಅಂತ ಹೇಳಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡ್ಬೇಕಷ್ಟೇ, right? But this is by construction. Thus angle PXO is also 90 degree, angle PXY is also 90 degree. Therefore both the angles are equal, means some angle between angle YXO should be equal to 0 ಆಗ್ಬೇಕಾ ಇಲ್ಲೋ? ಎರಡು ಇವು 90 ಅದಾವ ಅಂದ್ರೆ ಇವೆರಡರ ನಡುವೆ ಏನು ಗ್ಯಾಪ್ ಇಲ್ಲ ಅಂತ ಅರ್ಥ. ಮೀನ್ಸ್ YXO should be equal to 0. That is both the angles are coincide each other. ಅಂದ್ರೆ ಎರಡು ಆಂಗಲ್ ಹೆಂಗ್ ಬಂದಿರ್ತಾವ ಅಂದ್ರೆ, ಒಂದ್ ಆಂಗಲ್ ಈ ತರ ಇದೆ ಅಂದ್ರೆ ಅದ್ರ ಮೇಲೇನೆ ಇನ್ನೊಂದು ಆಂಗಲ್ ಕೂಡ ಬಂದಿರುತ್ತೆ. ಸಾರಿ, ಅದೇ ಆಂಗಲ್ ಅದ್ರ ಮೇಲೇನೆ ಇನ್ನೊಂದು ಆಂಗಲ್ ಕೂಡ ಬಂದಿರುತ್ತೆ. ಈ ತರ ಒಂದ್ರ ಮೇಲೆ ಒಂದು ಓವರ್ಲ್ಯಾಪ್ ಆಗಿರ್ತಕ್ಕಂಥ ಆಂಗಲ್ ಇರ್ತಾವು. ಆದ್ರೆ ನಾವ್ ಏನ್ ಅನ್ಕೊಂಡಿದೀವಿ, ಅದು ಬೇರೆ ಕಡೆನೆ ಇದೆ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂಡಿದೀವಿ. ವಿಚ್ ಈಸ್ ಪಾಸಿಬಲ್ ಅನ್ಲೆಸ್ Y and O ಆರ್ ಕೋಇನ್ಸೈಡ್ಸ್. ಅಂದ್ರೆ Y ಮತ್ತೆ O ಎರಡು ಒಂದ್ರ ಮೇಲೆ ಒಂದಿರ್ಬೇಕು ಪಾಯಿಂಟ್ಸ್, ಅವಾಗ ಮಾತ್ರ ಸಾಧ್ಯ ಐತಿದು ಆಂಗಲ್ ಈಕ್ವಲ್ ಇರಕ್ಕೆ. ಬಿಕಾಸ್ ವಿ ಕಾಂಟ್ ಹ್ಯಾವ್ ಅ perpendicular line from same point and in same direction. Hence the perpendicular at the point of contact to tangent to a circle passes through the center. ಅಂದ್ರೆ ಇದು ನಾವು ಸೆಂಟರ್ ಅಲ್ಲಿ ಪಾಸ್ ಆಗಿ ಹೋಗಿಲ್ಲ ಅಂತ ಅನ್ಕೊಂಡಿದ್ವಿ, ಆದ್ರೆ ಅದು ಕೂಡ ಸೆಂಟರ್ ಅಲ್ಲಿ ಪಾಸ್ ಆಗಿ ಹೋಗಿದ್ದಕ್ಕೋಸ್ಕರ ಪರ್ಪೆಂಡಿಕ್ಯುಲರ್ ಸೆಂಟರ್ ನ ಪಾಸ್ ಮಾಡ್ಕೊಂಡು ಹೋಗುತ್ತಾ ಅಂತೇಳಿ ಪ್ರೂವ್ ಮಾಡಿದಂಗೆ. ಅರ್ಥ ಆಯ್ತೋ ಇಲ್ಲೋ? Anyone there or not? Myself only talking. Hello? Okay, take this screenshot. One more problem where I will discuss today. So sixth one, that is easiest one. You only solve this.
the length of the tangent drawn from a point A. So point A ಇಂದ ಒಂದು tangent AB ಎಳೆದಿದ್ದೀವಿ. That is a distance 5 centimeter from the center of the circle is 4 centimeter. ಅಂದ್ರೆ this is 4 centimeter, center ಇಂದ 5 centimeter ಇರತಕ್ಕಂತ ದೂರದಲ್ಲಿ ಇರತಕ್ಕಂತ ಒಂದು ಪಾಯಿಂಟ್ ಇಂದ 4 centimeter ಇರತಕ್ಕಂತ ಒಂದು ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ನ ಎಳೆದಿದೆ. Find the radius of the circle. We have to find the radius of the circle, that is OB we have to find. See here, in triangle OAB, OB is perpendicular to AB and tangents are perpendicular to each other. By Pythagoras theorem, we write OA square is equal to OB square plus AB square. What is OA square? OA square is 5 square. What is OB square? We have to find. Plus what is AB square? That is 4 square. So 5 square is 25, 4 square is 16. Bring this to left side means minus 16. 25 minus 16 is 9. OB square is equal to 9. So OB is equal to 3 centimeter. So radius of this circle is 3 centimeter. Take the screenshot. Two concentric circles are of radii 5 centimeter and 3 centimeter. Find the length of the chord of the larger circle which touches the smaller circle. Two concentric circles are of radii 5 centimeter and 3 centimeter. So here this radius is 5 centimeter. Outer circle radius from O to Q. Okay, O to Q is the radius of the outer circle, that is given 5 centimeter, and O to R is the radius of inner circle, that is also given, that is 3 centimeter. Find the length of the chord. Find the length of chord PQ that larger circle which touches the smaller circle. So ಈ chord ಏನಿದೆಯಲ್ಲ ಲಾರ್ಜರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಕಾರ್ಡ್, ಇದು ಏನಾಗಿದೆ ಸ್ಮಾಲರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಗೆ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ಆಗಿದೆ ಅದು, ಬಿಕಾಸ್ ಇಟ್ ಟಚಸ್ ದಿ ಸ್ಮಾಲರ್ ಸರ್ಕಲ್ ವಿಚ್ ಈಸ್ ಇನ್ ಲಾರ್ಜರ್ ಸರ್ಕಲ್. ಲಾರ್ಜರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಗೆ ಕಾರ್ಡ್ ಆಗುತ್ತೆ, ಸ್ಮಾಲರ್ ಸರ್ಕಲ್ ಗೆ ಅದು ಏನಾಗಿರುತ್ತೆ ಟ್ಯಾಂಜೆಂಟ್ ಆಗಿರುತ್ತೆ. ಓಕೆ, so we know that radius and tangents are perpendicular to each other. See here, given OQ is 5 centimeter, OR is 3 centimeter. In triangle OQR, okay, OR is perpendicular to PQ. OR is perpendicular to PQ. Therefore OQ square is equal to OR square plus RQ square. OQ square is 5 square equal to OR square is 3 square plus RQ square. So 5 square is 25. Bring this 3 square to left side means 3 square is 9 minus 9. 25 minus 9 is 16. OR square is 16 means OR is equal to 4 centimeter. So this is 4 centimeter means this is also 4 centimeter. In 9th standard, all we were studied that perpendicular drawn to the chord bisects the chord. ಅಂದ್ರೆ perpendicular ಏನಾದ್ರೂ ಹೇಳಿದ್ರೆ chord ಗೆ, ಅದು chord ಅನ್ನ bisect ಮಾಡುತ್ತಂತ. Bisect ಅಂದ್ರೆ these parts are equal. So ಇದು 4 centimeter ಐತಂದ್ರೆ this is also equal to 4 centimeter. So 4 plus 4 is how much? 8 centimeter. We know that perpendicular bisects the chord. Therefore PQ is equal to 4 plus 4, that is 8 centimeter, or 2 into 4 is 8 centimeter. So this is the tricky one.
were asked 2 times in the annual examination. You can take a note as important one. Take the screenshot. So today this much is enough. We will continue this topic tomorrow. So today this much is enough. ಓಕೆ, ಅರ್ಥ ಆಯ್ತೋ ಇಲ್ಲೋ ಎಲ್ರಿಗೂ? Yes, sir. Yes, sir. Bye. Bye, sir. Thank you, sir. Bye, sir. Bye, sir. Bye, sir.